husu ba Vemasse-oan sira ne'ebé namkari tantu iha rai-laran no estranjeiru atu mantein hametin unidade iha tinan foun 2025. Amu Nelson da Costa hato'o lia-menon ne'e iha misa agradesimentu loron ikus tinan 2024 nian, tersa-feira loron 31 fulan Dezembru tinan 2024, iha nia rezidénsia postu Vemasse, munisípiu Baucau. Iha misa agradesimentu ne'e, Padre Nelson da Costa husu ba sarani sira, liuliu Vemasse-oan sira, atu halo reflesaun ba ida-idak nia an, ba hahalok hotu ne'ebé halo ona durante tinan 2024, hodi tama tinan foun ho hahalok ne'ebé foun nu'udar ema sarani. Liuhusi grasa no fiar, komuñaun ho Maromak, bele hametin unidade, hahú husi uma laran, sosiedade no nasaun. Husu mós ba inan-aman sira, eduka oan sira ho Maromak nia evanjellu ba sira-nia moris espirituál nian. Tanba tuir Amu nia observasaun, fiar sarani Vemasse-oan sira durante ne'e hahú malirin. Iha ita-nia parókia Vemasse, ohin selebrasaun dia 31, misa agradesimentu, Te Deum, sarani sira partisipa barak. Ita bolu ita-nia atensaun atu halo reflesaun kona-ba tinan tuan, buat barak ne'ebé mak ita sarani sira iha fallansu karik, liuliu relasaun sira-nia moris hanesan ema sarani, relasaun ho fiar, komuñaun ho Maromak, ho uma-kreda, unidade iha uma laran, família, edukasaun ne'e importante tebes atu inan-aman sira fó hanoin, bolu oan sira atu fó dalan evanjellu ne'e ba sira. Tanba ita haree dala barak sarani Vemasse nia fiar ne'e malirin tiha. Mas agora komesa moris fila fali, sira retoma fila fali sira-nia knaar, iha partisipasaun durante loron boot, iha 24 kalan, 25, loron Sagrada Família, ohin 31 ema barak, hingga aban dia 1, tinan foun, sarani sira mai barak nafatin. I liuliu, mensajen ema sarani Vemasse sira hotu. Sira ne'ebé hela Vemasse, sira ne'ebé fora husi Vemasse hela iha Baucau, Dili, munisípiu sira seluk, iha estranjeiru. Ita tenke mantein ita-nia unidade. Para ita-nia, ita halo reflesaun ida kona-ba tinan tuan ne'ebé buat, nia audiénsia katak buat ne'ebé mak falla, ita buka hadi'a ba iha 2025 ne'e. I ita-nia igreja ita halo reabilitasaun, husu sarani sira hotu, Vemasse-oan sira hotu, ne'ebé mak espalla iha mundu tomak, iha mós rai-laran, bele fó kontribuisaun, tanba ita-nia igreja antiga ona, ami hanoin, Amu Meno, ha'u, Amu Nato, hanoin ho sarani sira, hanoin atu halo reabilitasaun. Ne'e mensajen katak ita sarani sira, ohin ha'u dehan unidade uma laran, komuñaun ho Maromak, sai sidadaun ne'ebé onesta, sarani buka atu moris iha grasa Maromak nian, valór ne'ebé ita sarani sira iha, atu haree malu halo didi'ak. Husi Baucau, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.